Jæja, þá skulum fara að starta þessari veislu hérna. Hefur ekki hafa smá tónlist undir. Herru, við erum búin að spila hérna síðan 10:30 í morgun. Fyrstu menn var mættir 9 á slaginu. Og það eru margar pílur búin að fljúga hérna í allan dag. Og núna er komið að úrslitastundinni. Það eru 8 manna úrslit hjá körlum og úrslitaleikur hjá konum sem við ætlum að hafa hérna á stóra sviðinu sem við smíðum hérna seinnipartinn í dag. Við höfum aldrei gert þetta áður. Þetta er nýtt og þetta er líka nýtt á Íslandi yfir höfuð að meistaramót sé haldið með svona veglegu sniði. Þannig að því ber að fagna og eins og ég oft sagt áður að við erum bara rétt að byrja. Það er nógu framöndan. En það eru 8 karlar sem eru búin að hita upp síðan klukkan 5 í dag. Það er smá stress í þeim. Ég er búin að skynja það. Konurnar eru rólegri. Það er líka að sitja hana bara Sultu Slakar, Ólöf Heiða og Sunna Valda. Það eru klárar. Það er smá gaman líka hérna. Það er happdrætti og við ætlum að gefa þessa hérna. Þetta er Skóli á Home Flex. Fyrir þá sem veit ekki, þá er þetta sturlu græja, mæli með. Og það verður dregið út úr seldum happdrættismiðum. Og við reiknum með að draga út. Þetta er sölumaðurinn minn. Þetta er geggjaður gæi. Og ég reiknum með að draga áður en við förum í úrslitaleiki kvenna og karla. Þannig ég reikna að drátturinn verður svona 10 leyti. Og það er aldrei að vita ef að Jason er að selja fleiri miða við ætlum að gefa meira. Píluspjald, innegn hjá okkur, það er hellingur af píluvörum og skemmtilegu. Þannig að það er aldrei að vita en við séum í góðu skapi og gefum meira. En við skulum bara vera að vinda okkur í þetta. Hún er 20 mínútur yfir 8. Við ætlum að spila sem sagt í 8 manna úrslitum. Það er ekki hægt að hafa þetta undir. Í 8 manna úrslitum hjá körlum þá spilum við best of 9. Það þarf að vinna 5 leiki og þeir eru búin að vera að æfa sig núna. Viðar Valdimarsson og Vigfús. Þeir eiga fyrsta leik. Vigfús, hann vann búllið og ég er með smá staðrendum hennar gæja. Hann byrjaði í pílukasti 2023 í fyrra og hann mætti hérna á mánudaginn í þessari viku og skráði sig í deildina. Hann er búinn að vera meðlimur í 4 daga en það er skemmtilega við það að hann var meðlimur nummer 140 hjá okkur. Ég held að þetta geði gott klapp. Þannig að ég reikna með því að við verum áfram fjölmennasta aðildafélag innan Íslenska pílukastsambandsins á á þessu ári þegar þeir taka lokatalninguna sem er náttúrulega bara frábært. Ég held að sé lítið til fyrirstöðu en að bjóða okkar mann bara nokkuð velkominn hérna inn. Hann valdi sér lag með Green Day, lag sem heitir Holiday. Tökum vel á mót honum, þetta er hann Vigfús. Næsti keppandi, við þekkjum hann öll, við elskum hann líka öll. Hann er í stjórn Píludeildar Þórs. Þetta er Viðar Valdimarsson eða Vitti Vald. Ég vinn hann mjög reglulega heima á skólíunni og alltaf þegar ég vinn hann, þá fæ ég alltaf sama. Ég var að prófa nýtt setup. Hvert einasta skipti. Og þetta var staðreyndin. Hann vann hennar bikar 2022 og ég veit að hann er ekki búinn að hugsa neitt annað en að endurheimta þetta hennan glæsilega bikar hérna bakum mig. Hann vildi ekki velja sér lag, þannig að ég ákvæði bara að velja það fyrir hann. Þetta er mikill sveitamaður, hann lítur svolítið út fyrir sveitamaður.
Hann er geggjaður. Við skulum bara bjóða velkominn. Viðar Valdimarsson. Eru búin að hita upp, 6 pílur komnar, Vigfús byrjar leikinn. Game on. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Hundrað. 60. 40. 85. 100. 45. 78. 9. 104. 26. 21. 59. 95. 55. Og mikið.
Leggur fyrir Viðar Valdimarsson, 1-0. Sextíu og sex. 85. 60. 60. 95. 59. 85. 41. 78. 56. 31. 60. 54. 100. Leggur Viðar Valdimarsson 2-0. Vigfús, þú ert að gera. 40. 41. 11. 30. 45. 45. 47. 43. 11. 100. 41. 45. 85. 26.
28. Níutíu og sjö. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og átta. Fjörutíu. Átta. Tuttugu og átta. Leggur fyrir Viðar Valdimarsson 3-0. Áttatíu og fimm. Fimmtán. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og einn. Sextíu. Áttatíu og einn. Fjörutíu og sjö. Sextíu. Fjörutíu og einn. Hundrað. Áttatíu og fimm. Þrjátíu og tveir. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og fjórir. Fjörutíu. Leggur Viðar Valdimarsson 4-0. Tuttugu og sex. Hundrað. Sextíu. Hundrað.
44. Tuttugusex. 41. 95. 60. 60. 41. 'Leggur og leikur fyrir Viðar Valdimarsson 5-0. Herðu, við ætlum að taka 10 mínútna pásu. Við erum aðeins að laga hérna, að vantaði, eins og sáuðu náttúrulega, vantaði skorið. Það er ekkert gaman að fylgjast með pílukastið og veist því hvað gæðin á eftir. Þannig að það eru hafnendismiður á 1000 kall og það sem það er pása. Það eru 2 vinningar viðbót. Það er píluspjald og 15.000 kr. inneign hjá Pílunir Þórs. Draugum út á eftir. Fá okkur kallan.
Herru, jæja, þá held ég þetta sé orðið klárt. Ekki allir sammálað það? Ekki allt annað líf? Ég mynd sagði það við vinn minn, tæknimanninn í dag að þegar hann kom að þá þetta var búið að ganga allt og vel í allan dag það myndi alltaf eitthvað klikka og eins og í þessu það klikkar alltaf eitthvað. En við skulum henda okkur bara beint í næsta leik. Viðar Valdimarsson fór með sigur á Hólmi áðan 5-0 á móti Vigfúsi. Þið náttúrulega vissu ekkert hvað hann átti eftir en hann hvíslaði í eyrað á mér áðan þegar hann labbaði að sviðinu. Ég tók Shanghai út eins og hann aldrei gert það áður. Já, vel gert hjá honum og hann komin í undanúrslit en næstir á svið eru Róbert Logi og Gylfi Svavar. Róbert Logi, hann vann búllið. Hann byrjaði pílu 2023. Hann vinnur hjá því glæsilega fyrirtæki í skíðaþjónustunni og hann segir hann hafi byrjaði pílukasti vegna þess að það var COVID og það voru engin hjól til að laga þannig að hann var bara að kasta pílum á vinnutíma og hafði skilað honum á þetta svið hérna í kvöld. Það svolítið sturlað með hann að gæja að hann byrjaði að kasta með vinstri hendinni, hann réttendur. Þannig að sem betur fer þá fór hann aftur að kasta með hægri og hingað er hann kominn og ég held svona að við ættum bara að fara að taka vel á móti þessu meistara. Þetta er lögga, þannig að labba heim takk, ekki hopp eða bít. Bjóður Róbert Loga, velkomin! Ég ætla ekkert að böggast í honum í kvöld. Heyrðu, næsti keppandi, það er Gylfi Svavar. Þetta er svona eins og þau gerast bestir. Þetta er bílskúrsspilari, hann byrjaði í bílskúrnum, hann færði sig út í Sólskála og hingað er hann kominn. Sturlu staðreyndum hann gæja, hann ætlaði að vera uppistandari en það er bara enginn séð hann. Við vitum kannski af hverju þeim var bara inn. Hann er 1:10. En það dugar alveg til að vera geggjaður í pílukasti. Ég held að það klappa vel fyrir Gylfa og bjóða hennar meistara velkomin á svið. Við skulum gefa þeim 6 pílur til að hitta sig aðeins upp á stóra sviðinu. Róbert, þú byrjar að taka 6 pílur og svo byrjuðu við hennan frábæra leik. Gangi ykkur vel, drengir. Þá segjum við bara game on og gangi ykkur vel, drengir, og við fáum smá stemningu í salinn, bara smá. Sextíu. 47. 60.
62. Fimmtíu og átta. Hundrað 21. Þrjátíu. Áttatíu og þrír. Sextíu. Þrjátíu. Tuttugu og átta. Robert, þú áttir 93. Fimmtíu og þrír. Hundrað 21. Tuttugu. Þrjátíu og sex. Sprungin. Fjórtán. Tólf. Leggur fyrir Gylfa. 1-0. Gylfi, þú byrjar. Sextíu. Hundrað. Fjörutíu og einn. Sextíu og sex. Fjörutíu og þrír.
100. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Fimmtíu og tveir. Tuttugu og tveir. Fjörutíu. Ellefu. Áttatíu og tveir. Hundrað og fimm. 115. Leggur fyrir Róbert, jafnar það 1-1. Róbert á kastið. Fjörutíu og einn. Tuttugu og sex. Fjörutíu og fimm. Fjörutíu og tveir. Þrjátíu. Þrjátíu og sex. Áttatíu og einn. Sextíu. Sextíu. Sextíu og einn. Áttatíu og þrír. Fimmtíu. Róbert, þú átt eftir 161.
85. Áttatíu og einn. Og mikið. Tuttugu og sex. Leggur fyrir Róbert. 2-1 í liði á kasti. Sextíu og tveir. One hundred and forty. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Fimmtán. Áttatíu og einn. Áttatíu og fimm. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og sex. Sextíu. Þrjátíu. Þrjátíu. Níutíu og átta. Tuttugu. Sextíu og sjö.
8. Sautján. Tólf. Leggur fyrir Gylfa, 2-2. Þetta allt í áttum hérna. Róbert á kastið. Tuttugusex. Áttatíu og 5. Hundrað. Fimmtíu og 8. Áttatíu og 1. Sextíu. Fjörutíu og 3. Hundrað 35. Fimmtíu og 5. Fimmtíu og 8. Sextíu. Þrettán. Tuttugu og 8. Þrjátíu. Sjötíu og 6.
51. Fjörutíu átta. Og mikið. Og mikið. Leggur fyrir Robert Ottesen, 3-2. Gylfi á kastið. Tuttugu og fjórir. Fjörutíu og þrír. Tuttugu og átta. Níutíu og sjö. Fjörutíu og þrír. Áttatíu og fimm. Hundrað. Tuttugu og einn. Sextíu. Fjörutíu. Sextíu og fjórir. Fjörutíu og einn. Áttatíu og einn. Áttatíu og fimm. Fimmtíu og níu. Leggur fyrir Robert, 89, teknir út. 4-2, Robert á kastið. Áttatíu og einn. Fjörutíu og fimm. Áttatíu og fimm.
60. Fjörutíu og einn. Sextíu. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og tveir. Hundrað. Þrjátíu og sex. Tuttugu og tveir. Fjörutíu og þrír. Fimmtíu og níu. Hundrað tuttugu og einn. Þrjátíu og sex. Þrettán. Sprungið. Níutíu og níu. Leggur og leikur fyrir Róbert Ottesen, 5-2. Við skulum gefa þessum gæjum gott klapp. Gott klapp, sagði ég.
Herru, við skulum halda áfram. Klukkan ekki neitt. Áður við förum í næsta leik, þá langar okkur að gera eitt sniðugt. Það nefnilega svo að meðan við vorum að kasta hér í dag, fullorðna fólkið, að þá var ungviðurinn að kasta fyrir sunnan á Íslandsmóti og vitið þið hvað? Það er Íslandsmeistari hér í húsi frá Píludeild Þórs. Athena heitir hún. Hún er sigurvegari í U13 ára stelpnaflokki. Við skulum gefa henni gott klapp. Alveg glæsileg, vel að þessu komin og framtíðin er björt hjá okkur í pílukastinu. Til hamingju með þetta, Athena. Gefa henni gott klapp. Herru, þá skulum henda okkur í næsta leik. Það er þá leikur 3 í 8 manna úrslitum karla. Það er Ágúst Svan á móti Ágústi Erni. Tveir geggjaði Gústar eins og við köllum þá. Við skulum byrja á Ágústi Svan. Hann byrjaði í pílukasti 2020. Þetta er smiður og ef þið vitum eitthvað sem er búið að gera þetta inni, þá er hann líklegast lagt hönd á plóg. Hann er búinn að gera mikið fyrir okkur og ég held að við ætlum að gera hann gott klapp. Hann vann Íslandsmeistari í, eins og hann sagði sjálfur, í Superlíkun okkar. Reyndar í utandeild, en bikar er bikar. Við skulum gefa hann gott klapp og bjóða velkomin Ágúst Svan. The chase is better than the catch. Transforming the tunes. We need your support. If you got the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack. Þetta er geggjaður gæi. Þá er það næsti keppandi, andstæðundur Ágústar. Það er hinn Gústinn okkar, Ágúst Örn. Þetta er handboltakempa. Því miður fór ekki upp í efstu deild, en grillið er gott. Þetta er gæi sem byrjaði í pílukasti 2012, kastaði til 2014, tók sér pásu í góð 8 ár, byrjaði aftur 2022. Hann er örfendur, en þið getið séð á eftir, hann kastar með hægri. Það er eiginlega bara sturlu staðreind. Ég held að við ætlum að klappa vel fyrir Ágústi. Þetta er svona alvöru handboltarokk, ég held það. Gefa honum gott klapp. Þeir taka 6 pílur og byrja svo. We be disturbing the peace, working we serving the streets. About to go in, going beast. Bang, bang, leave you sleep. Tick, tick, boom. Hard body, and not scaring nobody. You make me resort to wild, you must be blind or down inside. Only to be this way, but y'all don't need to try this. So it's no way around it. You the loudest one, it's good quiet. Working, we serving the streets. About to go in, going beast. Bang, bang, leave you sleep. Það er Ágúst Svan sem að byrja leik og ég vil fá góða stemningu í salinn. Láta þess að gæja að svitna hérna á sviðinu. Það er heitt hérna, en það er notalegt. Game on.
26. Fimmtíu og níu. Sextíu. 100. Þrjátíu og þrír. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og fjórir. Tuttugu og níu. Hundrað og fjörtíu. Níu. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og fimm. Fimmtíu og fimm. Tuttugu og tveir. Fimmtíu og sex. Fjörutíu og sex. Tuttugu og sex. Sjötíu og átta. Tíu. Leggur fyrir Ágúst Vilbergs 1-0. Tuttugu og fjórir.
41. Sextíu og sjö. Áttatíu og einn. Sextíu og þrír. Fjörutíu og fimm. Áttatíu og þrír. Sextíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og níu. Sextíu og einn. Tuttugu og sex. Tuttugu og einn. Áttatíu og fjórir. Níutíu og þrír. Fjörutíu og fjórir. Tuttugu og fjórir. Ekkert sko. Ekkert sko. Tuttugu. Ekkert sko.
Leggur fyrir Ágúst Örn. 2-0. Ágúst Svan á kastið. Áttatíu og fimm. Sextíu og einn. Sextíu. Sjötíu og sex. Fjörutíu og einn. Hundrað. Tuttugu og sjö. Þrjátíu og tveir. Sextíu. Fimmtíu og fimm. Fimmtíu og átta. Hundrað tuttugu og einn. Fjörutíu. Þrjátíu og sex. Fjörutíu og fimm. Ekkert skor. Það er nú leggur fyrir Ágúst Svan 2-1. Ágúst Örn úr kastinu. Áttatíu og fimm. Níutíu og sjö.
40. Fjörutíu og fimm. Þrjátíu og sex. Fjörutíu. Hundrað. Hundrað. Áttatíu og fimm. Þrjátíu og þrír. Fimmtíu og fimm. Fjörutíu. Sextíu. Hundrað og sjö. Hundrað og sautján. Tuttugu og fimm. Sautján. Ekkert sko. Ekkert sko. Sjö. Ekkert sko. Ekkert sko. Einn.
Ekkert skor. Hvetja strákana. Ekkert skor. Hvað í salnum? Þetta alveg þetta. Ég finna. Skor. Hendi 0, leggur fyrir Ágúst Svan. 2-2. Skrifarinn er meiddur. Skipting. Ágúst Svan, gott kastið. Fjörutíu og fjórir. Sextíu. Níutíu og fimm. Fjörutíu og fimm. Þrjátíu og þrír. Tuttugu og sjö. Hundrað. Fjörutíu og einn. Níutíu og níu. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Sextíu. Sextán. Áttatíu. 102.
34. Leggur fyrir Ágúst Svan, 76 teknir út með í salli núna, eftir að þetta. Þrjátíu og þrír. Áttatíu og einn. Þrjátíu og einn. Hundrað. Nítján. Tuttugu og sex. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og fjórir. Fimmtíu og fimm. Fimmtíu og fimm. Tuttugu og sex. Fimmtíu og sex. Fjörutíu. Fjörutíu og sjö. Tuttugu og níu. Fimmtíu og tveir. Tuttugu og fimm. Ekkert skóð. Fjörutíu.
Svan á kasti. Sextíu. Þrjátíu og sex. Sextíu. 26. 26. 45. 43. 81. Tuttugu 30. 100. 60. 58. 44. 31. 80. 41. 28. 14.
30. Ágúst mót 40 eftir fyrir Leikni. Ágúst mót 40 eftir. Leggur fyrir Ágúst Örn, hann hendur sér inn í þessu. Þinn ábyrgð fyrir annar leið. Þrjátíu og níu. Fjörutíu og einn. Níutíu og fimm. Þrjátíu og einn. Áttatíu og einn. Fjörutíu og einn. Hundrað tuttugu og einn. Fjörutíu og þrír. Og sex. 79. Fjörutíu og fimm. Þrjátíu og átta. Fimmtíu og þrír. Ekkert skor. Fjörutíu.
32. Ágúst, þú ert eftir 48 fyrir leikni. Ágúst, þú ert eftir 20. Leggur fyrir Ágústar Gilbergsson. Það er 4-4, við erum á annan leið. Við fannum þetta á mér áðan. Ágúst Svan, þú átt kast. Ágúst, þú ert eftir 98.
40. Ágúst, þú ert eftir 68. Ágúst, þú ert eftir 90 fyrir Leikni. Fjörtíu og níu. Ágúst Svan, þú ert eftir 20 fyrir Leikni. Það svoleiðis. Það er leggur og leikur fyrir Ágúst Svan. Óskum honum til hamingju með sigurinn. Virkilega vel gert. Við skulum bara halda áfram í þessu. Ég ætla bara að minna á að hatturöndismiðarnir er ennþá í fullu gangi. Við höfum einn leik eftir í 8 manna úrslitum karla. Ég segi við séum svona hálftíma eftir áætlun. Það er allt í lagi, því að þið greiða á því. Við ætlum að opna dæluna. Það er 1 bjór að kjáft í boði deildarinnar. Hýndafni! Ég segi bara rock on. Þetta er ekki neðalega gaman. Heyrðu, við höldum áfram í þessu. Það er leikur, ég veit fyrir víst að það eru margir hérna inni sem ættu bara til að horfa á þennan leik. Hinir eru búin að vera geggjaðir, þessi, hann verður geggjaður líka. Við bjóðum velkomin á svið. Ég þarf að setja lagið á hérna, þess að ég er bara einn í þessu. Þessi gæi, hann kemur alla leið frá Grenivík. Það er frábær bær og það eru frábæri menn og konur sem koma þaðan. Algjör gullmóli fyrir þá sem viti ekki að ef hann vinnur þennan leik á móti Valla núna á eftir, þá ætlar hann að sýna ykkur það að hann er með gat í geirjurtinni. Bjóða velkomin Hjörtur Geir Heimisson! Ég veit á læti! Anton, Anton Glas og vatn. Næsti keppandi og andstæðingur Hjartar hér í kvöld. Þetta er Valþór Atli, hann er handboltakeppa. Búinn að fara 7 sinnum á Axlarlið, eins og þið heyrðuð á Ali Palli, eða Sjali Palli, Akkur Open. Hann er landliðsmaður og hann er ekkert að grínast þetta. Ég veit svektur ef hann setur ekki í 180. Full virðing, Hjörtur samt. Við skulum bjóða Valþór Atla Birgisson. Velkomin á svið! Ég loka þig og um og vona næstu skref þau verð maður ekki meir til drauma sem ég vakna frá og vakna
97. Eitthundra. Ellefu. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Hundrað og 16. Þrjátíu og sex. Hundrað og einn. Ekkert skor. Níutíu og tveir. Leggur fyrir Björn. 1-0. Þrjátíu og níu. Sextíu. Tuttugu og tveir. Sextíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fjórir. Fimmtíu og níu. Áttatíu og fimm. Eitthundra. Fjörutíu og þrír. Tuttugu og fimm. Sextíu. Sjötíu. Fimmtíu og sjö.
38. Ekkert skor. Ekkert skor. Áttatíu og sex. Tuttugu og níu. Leggur fyrir Valla. 1-1. Hjörtur á kastið. Fimmtíu og fimm. Fjörutíu og átta. Tuttugu og sjö. Fjörutíu og einn. Tuttugu og sex. Fjörutíu og einn. Við erum ekki bingo, við erum í kílum. Game on. Fjörutíu og fimm. Níutíu og fimm. Hundrað. Sextíu. Sjötíu og níu. Fjörutíu og einn. Sextíu og þrír. Sjötíu og fimm. Tuttugu. Sextíu. Fjörutíu og einn. Leggur fyrir Valla. 2-1. Valli á kastið. Áttatíu og fimm.
60. Sjötíu og fimm. Sextíu. Þrjátíu og tveir. Sextíu. Fimmtíu og níu. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og einn. Tuttugu og tveir. Fjörutíu og níu. Fjörutíu. Fjörutíu og einn. Tuttugu og sjö. Áttatíu og sjö. Takk það. Búja! Let's go. Leggur fyrir Vallar, langt samt að gefa hirtunum. Gefa honum gott lag. Sextíu. Níutíu og sjö. Áttatíu og fimm. Sextíu. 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 Hundrað. Níutíu og þrír. Tuttugu og sex.
59. Fjörutíu og einn. Þrjátíu og átta. Fimmtíu og einn. Sjötíu og fjórir. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og níu. Áttatíu og fimm. Hundrað og 15. Áttatíu og einn. Tuttugu og sex. Áttatíu og einn. Níutíu og sjö. Jesús. 9. Níutíu og tveir. Hundrað. Það var að fíla 2. Leggur fyrir Vala. 4-2. Hjörtur á kasti. Sextíu. Fjörutíu og einn. Sextíu. Hundrað. Fjörutíu og fimm. Sjötíu.
60. Áttatíu og sjö. Fjörutíu. Tuttugu og átta. Hundrað. Tíu. Fjörutíu og fjórir. Átta. Hjörtur og 40 eftir. Leggur! Hjört! 4-3. Það er Valþór sem á kasti. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og átta. Fjörutíu. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Fjörutíu og þrír. Tuttugu og einn. Hundrað. Fimmtíu og sjö. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og einn. Fimmtíu og sex. $140.
36. Hjörtur og þetta 40. Valli og þetta 40. Hjörtur og þetta 20. Leggur og leikur fyrir Halldór 5-3. Þetta var skemmtilegt, það voru gæði þarna, gaman að þessu. Við skulum gefa þessu strákum gott klapp, Hjörtur átti 189 eftir, hendi bara 180. Gefa hann gott klapp. Næstar á svið. Við ætlum að breyta aðeins dagskránni. Við ætlum að fara í úrslitaleik hjá konum. Gefum gott klapp. Það er Ólöf Heiða, Óskarsdóttir og Sunna Valda. Ég kalla það bara Valda, Sunna Valda. Þær mætast, spiluðu vel í dag, unnu sér rétt á þessum leik. Það var svona, það sendi mér ágætis lesningu sko, en ég ætla kannski ekki að fara í gegnum hann alla, en Ólöf Heiða, hún hefur unnið bíl í kóktappa. Getur einhver toppað það? Það er gjörsanlega gegn. En hún byrjaði bílu í ágúst 2023. Við teklum miklum framförum og er orðin alveg frábær bílukastari. Ég held að við að klappa vel fyrir henni. Ólöf Heiða Óskarsdóttir. S'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Schubert et Emma Thompson. C'est parti. Andstæður hennar núna, það er Sunna Valda. Hún byrjaði líka í nóvember 2022, ári á undan Ólöfu. Hún er dökkhærð, hennar náttúrulegi háralitur er ljós. Ég er ekki að kaupa það, viðurkenna það. Ég held að maður klappa vel fyrir Sunnu Valda. Kapteinn gólfið Sunna. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright.
Og við spilum best af 9, fyrstur í 5 leggi, dælan í bullandi gangi, ég finna á lyktinni. Það annar bjór á línuna, það bara staðan. Fá ykkur kaldan. Game on. Frábær. Keypti 10 á það. 21. Fjörutíu. Sjö. Áttatíu og þrír. Fimmtíu og þrír. Fimmtíu og fjórir. Áttatíu. Áttatíu og einn. Sextíu. Áttatíu. Fjörutíu og einn. Sextíu og einn. Sextíu og fimm. Þrjátíu. Leggur fyrir Ólafur. 1-0. Ólafur mot Kasper. Fimmtíu og þrír. Fjörutíu og fimm. Fjörutíu og einn. Sextíu og einn. Áttatíu.
28. Þrjátíu. Fjórir. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og tveir. Fjörutíu. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og einn. Sautján. Níutíu og þrír. Sextíu. Ekkert skor. Tuttugu og sjö. Tuttugu og níu. Tuttugu og þrír. Fjórir. Tuttugu og einn. Ekkert skor. Sautján. Tveir. Sjötíu og fimm.
Ekkert sko. Leggur á Ólafur 2-0. Sunna þú að kasta. Ekkert skor. Ekkert skor.
41. Sex. Sexton. Leggur hjá Sunnu 2-1. Ólöf á kasta. Frátjálta. Áttatíu. Sjötíu og átta. Þrjátíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Áttatíu og einn. Tuttugu og sex. Tuttugu og fimm. Fjörutíu og fimm. Fjörutíu. Fjörutíu og fimm. Tuttugu og tveir. Hundrað. Hann hitna 100. Fimmtíu og tveir. Ekkert skóð. Leggur hjá Sunnu 2-2. Sunna á kasta. Fjörutíu og einn.
41. Sextíu-þrír. 60. 85. 26. 21. 45. 26. 60. 60. 80. 22. 30. 60. 41. 30. 43. 24. Ólöf, þú ert eftir 15. Ekkert skor. Sunna, þú ert eftir 28. Ekkert skor. Ekkert skor. Leggur hjá Sunnu. 3-2. Ólöf og Kastrið. Þetta og 2. 41.
61. 20. 60. 13. 24. 45. 26. 60. 43. 48. 80. 63. 80. 45. 26. 55. 58. 5. 17. 40. 2. 40. Leggur í Ólafur. Þetta er allt í áttum, það er 3-3. Sunnan út kastið. Sextíu. 50.
43. 60. 6. 41. 45. 24. 24. 60. 80. 50. 66. 41. 80. 56. 16. 85. Leggur fyrir Sunnu, 4-3. Það hitt í kólunum hérna, Ólöf, flott kasti. Fjörutíu og fimm. 41. 58. 43. 36. 41. 85. 30. 81. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
34. 65. 41. 45. 61. 40. 40. Ólöf fór eftir 46. Ekkert skor. Sunna út eftir 170. 40. Ólöf út eftir 46. 26. 60. Ólöf út eftir 20. 'Ekkert skor. Sunna út eftir 70. Fyrir leiknum. 30. Ólöf út eftir 20. 'Hann leggur 4-4. Ég fæ gæsa að horfa á þetta. Hann úrslita leggur titilinn á konunum. Hár í auga. Ég skila bara á barnum. Það voru 22 miðar eftir í happrættinu. Hver er staðan núna? Óskar? 17. Ok. Má klára þetta. Það er bikar í boði. Lokaleggurinn Sunna á kastið. 81. 24. 81. 100. Það eru gæði í þessu núna. 65. 23. 60. 40.
41. Sextíu og tveir. 30. 42. 45. Sunna, þú ert 110 fyrir leiknum og titlinn. 80. 40. 25. 5 fyrir titlinum. Ég fá stemming í sali núna. Það leikur og leggur fyrir Sunnu Valdimarsdóttur. 5-4. Þetta var down wire. Óskum Sunnu til hamingju með sigurinn. Wow, þetta var leikur. Heyrðu, sko, ok, klukkan ekki neitt. Það smá seinkun. Já, það alltaf lægt þetta minn. Það sunnudagur á morgun. Heyrðu, við ætlum ég er með númer. Það gaman. Við ætlum draga út núna, nei, það búið að draga út. Við ætlum afhenda. Ég búinn að segja á hann, ég ætla að gefa fleiri vinninga. Og ég veit ekkert hvaða númer eru farin. Þannig ég ætla bara að segja núna. Hvað með það? Ég ætla að segja 3 númer. Við ætlum að enda á stóra númerinu sem hér, sem var dregið úr öllum sendum miðum. Númer 143 fær píluspjald. 143. Engin. 100. Er ykkur með 143? Akkurat. Nei. Viðar Valdimarsson að ná í spjaldi. Miðnúmer 106. Það er 15 skona inneign hjá okkur. Það er hellingur í boði. Hver með þannig með það? Jason, hvað ert þú marga með það? Það var að selja mér! 106. Nei, Sigga Páls. Hún fær 15 skona gjafir hjá okkur. Það verður á blaði, Sigga. Svo hefur alltaf verðlauna þann sem kemur fyrstur. Miði nr. 1. 15 skrónur, inneign hjá okkur. Hver er miða nr. 1? Bjarki? Nei. Nei? Það var tónlegt. Miði nr. 1. Ég býði 3 sekúndur. 1. Vigfús. Nei. Pabbi. Alright, Jón og gott klapp. Það þarf að fara fram.
Heyrðu, þá er komið að þessu. Þetta er geggjum græja og það er gaman að kasta á þetta. Sumir halda hann að vera betri að kasta á þetta, ég hef ekki fundið það. Heyrðu, það er miði, númer, trommuslátt, einhver. Það er 215. Ok. Það er ósættu miði. Segja mér að þessi Jason Wright. Við óskum honum að sjálfsögðu innilega til hamingju. Hann seldi svona 40 miðan í kvöld. Hvað segir þú? Heyrðu, höldum áfram í þessu. Það er undanúrslit hjá köllunum. Ég er núna að rámur þessum reik hérna. Ég er búinn að vera í hann 4 tíma. Það er geggjað. Heyrðu, það er Viðar Valdimarsson og Róbert Logi sem etja kappi núna. Við ætlum bara að kynna til leiks Róbert Loga. Ég vil fá alveg fagnalæti núna, dælan er ennþá í gangi. Róbert, gjörðu svo vel. Næstur á svið, andstæðingur Róberts. Það er Viðar Valdimarsson. Ég var að mani hvað lag ég valdi fyrir hann áðan. Það var nýtt lag. Hann líka svo flottur. Hljóma velkominn Viðar Valdimarsson. Eru búin að hita upp drenginir. Það er fiskur í fimmleggi. Ég vil sjá alvöru gæði. Ég vil missa röddina núna. Game on. Róbert, þetta er ekkert flókið, getur það eins og mót mér.
24. Stressi vita. 60. 85. 46. 67. Robert, ég getur ekki sett alla byggarna á íspann. 45. 77. 60. 26. 23. 60. 38. 24. 38. 45. 20. Leggur fyrir Vinna Val 1-0. Vinni Flór Kastin. 45. 75. 60. 120. 85. 95. 26.
36. Fjörutíu og þrír. Eitthundrað. 60. 60. 40. 53. 37. 43. 47. 21. Viðar Þór 25. Ekki skor. Róbert Þór 4 eftir. Ekki skor. Viðar Þór 25 eftir. Róbert Þór 4. Vitið þetta að prófa eitthvað nýtt settum? Ekki skot. Viðar Þór 16. Þetta virkar yfir undan þessu. 8. Róbert Þór 4. Við erum 8. Ekkert skor. Róbert Þór 2. Ekkert skor. Við erum 8. Ekkert skor. Róbert Þór 2. Það var Salin með okkur. Hvernig þá? Ég er snurð. Þetta lík. Leggur fyrir vita 2-0. Róbert Þór kasti. 45. 45. $140.
66. Hurinn. Áttatíu og þrír. Sjötíu og níu. Sjötíu og átta. Sjötíu og níu. Sjötíu og átta. Fjörutíu. Sjötíu og níu. Fjörutíu. 17. Við og 20. Leggur fyrir Vita, 3-0. Viti á kassa. $100. Áttatíu og fimm. Sextíu. Þrjátíu og níu. $100. Sex. Fjörutíu og einn. Nítján. Fjörutíu og tveir. Tuttugu og tveir. Sextíu. Fjörutíu og fimm. Leggur fyrir Vita, 98, check out, 4-0, Roberto Kíluna. Fjörutíu og einn. Tuttugu og sex.
85. $100. $60. $100. $45. $81 að labba með hana, vel gert. $58. $47. $105. $43 eftir. Það er 65. 82. Róbert út 118 eftir. Koma! 60. Við erum á 26 eftir. Það er því nú leggur og leikur fyrir Viðar Valdimarsson 5-0. Það er ekki 19. Ég var að hugsa 49 kílónar og farnir, þannig að ég held það bara. Jæja, Viðar tók þetta 5-0. Þá er næsti leikur í seinni undanúrslita leikurinn. Ágúst Svan á móti Valla. Skulum gefa þessum strákum gott klapp. Það er Ágúst Svan Aðalsteinsson sem lappar fyrst í gólfið. Gefa hann gott klapp. Transforming issues. We need your support. If you take the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack, get down in full effect. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back, so we can hit the dish. By the way, how much is the fish? Það er bara svoleiðis. Þá er það andstæðingur Gústaf. Valþór Atli Birgisson. Gefum honum gott klapp. Bara minni ykkur á hann landsliðsmaður. Hann getur sitt hvað er pílugast þessi gæði. Ég er lítill, hverfur, bylur, hverfur, vindurinn hættir að blása. Allt sem ég held er ryk og blöð, búinn
draumum og vona næstu skref þau verkmann ekki meir því draumar sem ég vakna frá nú vakna þeir ef ekki gripin held fast ég það sem vaknar einhver tíma deyr hvers vegna skín sólin ekki endalaust tunglið bítur mig og minningar þar minka mig enginn heyrir þegar ég hækka mína röst ég var með lausa skrúfu nú allt fokkin dettilaust mér vantar hverju til að herða þig spurningu var óverkið og nýgu bollar inn í huganum sem leka inn á maukinn ég stig með þau stund sig urðarbrunn og leita sjálfum mér þar og ef ég finn mig þar þá skal ég finna út hvað og var og skuld hún segir mér hvað vakna með mig næsta fokkin dag ástin var eftir mig yfirgaf og skildi eftir var og ef ég vakna verður spurningin hvar ég lítil, virður, hverfið vindurinn hættir að blása allt sem ég eldi rík og lögur, búinn að visna máttlaus, stjórnlaus, ég leggst hjá ræsinu það eina sem ég lifi með floknum undan storminu Dagar tikka áfram lítil augnablik að blósa þér hafa með vanda líf nýtt hjarta en ég dreg alltaf spafa ekki passa lengur ég frá unga barni til ungsmann svo nú ég aftur drengur andvörpi vilja á sálina eins og Hiroshima og Jekkossi sprengjum þar sem ég leika líf leiðinni fundinir á þessa teina víðartir lestinni sem nálega keirir yfir það sem ég meina það sem ég ég lifnu sálinni að leika hans að reyna því ekki stendin sem að séra rúla niður brefnuna á ég laust og til að sé ég stend og kyrkjuna rosa þér að sjá ég segja ekki alla fokkin upp í botninni og drengur á þess að ég Það er Ágúst Svan sem hefur leik sæti í úrslitum í boði Game on, strákar. Fjörutíu Sextíu Nítján Þrjátíu og tveir 85 85 60 42 40 57 23 16 Jú, 13
38. Valur 32 eftir. Leggur fyrir Halla 1-0. Eittundra. Áttatíu og fimm. Sextíu. Þrjátíu. Fjörutíu og eins. 60. Johnny. Fjörutíu og sjö. Níutíu. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Níutíu og fjórir. Sextíu. Áttagerðir. 74 eftir. Fjörutíu og níu. Leggur fyrir Valla 2-0 Ágúst á kasti.
40. Átta 83. Fjörutíu og fjórir. Sextíu. Sjötíu og átta. Áttatíu og einn. Tuttugu og átta. Þrjátíu og tveir. Áttatíu og fimm. Já, takkar. Áfram. Gekka það. 97. Áttatíu og fimm. Fimmtíu og tveir. Þrjátíu og átta. Níutíu og einn. Ágúst, þú ert uppi 103. Sjötíu og sjö. Valið 105. Ágúst 126. Leggur hjá Gústa. 2-1. Valið og kasti. Fjörutíu og tveir. Fjörutíu og fimm. Áttatíu og einn. Sextíu.
Valið út eftir 10. Leggur fyrir Vala. 3-1. Úrslitið og kastið.
60. Valið út 76 eftir. Leggur fyrir Valla, 4-1. Valli á kasti. Valið út 16 eftir.
33. Leggur og leikur hjá Vala. 5-1. Vel spilað. Ég leiður svo. Heyrðu, jæja, það var komið að síðasta leikum í kvöld. Úrslitaleikur á Hörlunum. Viðar Valdimarsson á móti Valþóri Atla Birgissyni. Það er fyrstur í 6 leiki. En þetta eru alveg gæja eftir enga stund. Og ég ætla að bjóða Viðar nokkur Valdimarsson velkomin inn. Þetta er lag sem hann valdi sjálfur. Þetta er mjög gott lag. Gjör svo vel við það minn. Tökum vel á mótunum. Þetta er nú, þetta er allt upp á 10 hérna. Þá skulum við fara lóðbeint í skipturnar. Það er eina skili. Valþór Atli Birgisson. Kappi í gólfið. Ég loka augunum og vona næstu ef það verð bara ekki meira.
sexleggi, Viðar byrjar. 60. 41. 76. 43. 45. 60. 135. 83, eru komin í gang? 30. 81. 97. 26. Við erum átt 108 eftir. 84. Valur átt 167 eftir. 139, við erum 24 til. You can do it! Ekkert skor. Valur 28 eftir. 21. Við erum 24 eftir. 12. Valur 7 eftir. Leggur fyrir Valla. 1-0. Valli hljóð kasti. Lagið að lag. 30. 60. 25. 140. 41. 60. 60. 81. 140. 60. 140.
78, við út 100 eftir. Áttatíu, valið út 127 eftir. Fimmtíu og níu, við út 20 eftir. Og ekkert skor, valið út 68 eftir. 52. Valið út 16 eftir. Ekkert skor, við út 14 eftir. Ekkert skor, valið út 16 eftir. Leggur fyrir Halla. 2-0. Rikki og Kílur. Níutíu og fimm. Áttatíu og einn. Fimmtíu og fimm. Tuttugu og tveir. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og sex. Áttatíu og einn. Hundrað. Tuttugu og sex. Hundrað. Áttatíu og fimm, við erum 82 eftir. Fimmtíu og sjö, valið út 160 eftir. Sextíu, við erum 25 eftir. Sautján, valið út 100 eftir. Sextíu, við erum 8 eftir. Leggur fyrir Villa. 2-1. Valið út kasti. Fjörutíu og fimm. Fjörutíu og einn. Fimmtíu, 78.
100. Fjörutíu og einn. Hundrað 25. Það var 112 eftir. Það var 74 eftir. Leggur fyrir Valla 3-1. Fjörutíu og einn. Sextíu og sex. Hundrað. Fjörutíu. Kom svo, drengar! Kom svo! 81. 24 það segir ég. Fjörutíu og fimm. Sextíu. Fjörutíu og þrír. Hundrað. Hundrað 125. Það lót 67 eftir. Leggur fyrir Vilda 3-2. Valli og Týrða. Sjötíu og sex. Sextíu. Hundrað 21. Þrjátíu og níu. Fjörutíu og einn. Hundrað 21.
81. 100. 6. 140. Og 260. 60. 141. Leggur fyrir vinna 3-3. Og veitir þú að bíluna. G8. 81. 81. 41. Vete, focus! 96. 125. 81. 41. Valið út 108. 92. 60. Valið út 16. 11. 16. Og lót 2 eftir. 12. Leggur fyrir Vittar 4-3. Alveg á 4. 45. 60. 83. 60. 60. 100. Já. 100. Áfram Valli! 60. 47. 64.
126, 127. Fjörutíu valur út 40. Leggur fyrir Valla, þetta var alla leið, vilt á píluna. 60. Fjörutíu. 47. 60. Áttatíu og fimm. 80. 60. 46. 96. 100. Þetta er 40 eftir. Leggur fyrir Villa, 5-4 Valla á píluna. 76. 83, við tótt 80 eftir. Leggur og leikur Viðar Valdimarsson. Gefum honum ekstra gott klapp og Valla líka. Hvað heyri ykkur? Ja, takk fyrir tíðir. Takk fyrir tíðir. Það er eins og okkur leikum á undan, það er bara tíska.
Já, og byrjaði svo sá það bara bíl, búm, svo varst það hlaupa svo var líka svo var þetta eitthvað Jæja, þá skulum við fara að loka þessu geggja móti. Þetta búið að vera virkilega gaman. Það komið að verðlaunafhendingu. En svo sagði þetta þig. Ég ætla að fá Óskar Jónasson til mín. Verður þig bestu tryggur? Og við ætlum að byrja því að veita verðlaun fyrir 3. og 4. sæti á koronum. Í 3. og 4. sæti Freyja og Dóra. Komið upp.
Óskum þeim til hamingju, það eru vel að þessu komnar í öðru sæti eftir frábæran úrslitaleik. Ólöf Heiða. Klöppum vel fyrir henni, gerði þetta vel. Í fyrsta sæti hjá konunum, trommuslátt takk. Engin önnur en Sunna Valdimarsdóttir. Gefið henni gott klapp, hún er vel að þessu komin. Gefið henni gott klapp, virkilega vel gert. Ákomið að köllunum í 3. til 4. sæti Róbert Logi og Ágúst Svan Aðalsteinsson. Róbert var farinn, Gústi kóti bara út ykkur tvöfalt, nú bara þannig gæi. Gefið henni gott klapp. Með báða penning. Var það eitthvað okki? Gefa hann gott klapp. Í öðru sæti hjá körlunum er Valþór Atli eftir frábæran úrslitaleik. Gefa hann gott klapp. Það er mynd. Þetta er alveg pósa. Gefa hann gott klapp. Í fyrsta sæti hjá köllunum, hann er búinn að endurheimta bikarinn, hann er búinn að hugsa hann í rúmt ár. Viðar Valdimarsson, gefa hann gott klapp. Frábært. Gefum öllum sigurvegarunum í kvöld gott klapp ásamt ykkur sjálfum fyrir að mæta þetta. Við bara erum virkilega ánægð með það að fólk að sér fært að mæta þetta klukkan á 1. Það kom nýr dagur, það er geggjað. En við bara þökkum fyrir daginn og skemmtið ykkur vel og fallega í kvöld. Og svo bara ný vika á mánudaginn og ný píluvika og áfram gakk. Takk fyrir okkur.